From N Pungao Konyak, NDPP candidate. Before that, may I request the NDPP candidate, Shri N Pungao, to hand over the booklet to the Honorable Chief Minister. Honorable Chief Minister, sir, the booklet which we are going to give to you now is various developmental activities that has been taken place under the Shri N Pungao Konyak, under the dynamic leadership of your guidance. We have a booklet that has come out. Thank you, Chairperson. Isor ke thanks dibo, Honorable Chief Minister. Baba Chungwang, Honorable MP, Sir Tokyo, Tabu Bungjize, moke matise, moke morom hoi kene ahise, bacha bisari bole ahise, Tabu to koa karne ahise, thank you, khushi paise. Aro party president pra lead kuri kene kiman NDPP party ase, kunba jaga pra, Tobu pra hoile bi. Kile mane, yate moi la baba tinta ahi kene ase. Ekta baba Delhi ase, ekta baba Nagaland baba ase, ekta ase moikhan la baba party la ase. Tobu constituency manu ke etia booklet di dise, 5 years se moi ke kiman morom kurise, kiman sikhaise. Hoi, kunba tu moi tai khan sikha nohuni bi thakibo pare. Aru besi bhag moi ke bi etia sikha ase. Etia bi moi khan Tobu manu khan ki mang, tai khan koi ase, ki mangi ase. Etia officer ticket pura hunise, ticket ena hobo, hobo koi kene. Hoile bi baba tinta pra moi khan NDPP ke, Pungao ke ticket dise. Thank you. Aro moi bia hoile bi apni khan ke request kuri mon aro. Moi smart nohoile bi, moi weak hoile bi, yate baba tinta ase. Delhi baba, Nagaland baba. Tai khan ke trust kuribi, hope kuribi, biswas kuribi. Moi khan ke bachai dibo. Delhi te, Nagaland te koro, Nagaland te tai khan tinta ase koi kene. Khushi paise koi kene baba tinta ke bi iman janai di ase. Thank you. Pungao Konyak, NDPP candidate. Now we have special number David. Number A, S.A. Ngamlo, former PS. Respected Mr. Chairman, most respected Honorable Chief Minister, Sir Neiphiu Rio, Sir Tokheho, MP, Government of India, Baba Chungwang, NDPP President, Nagaland, Mon Region President, Tobu Region President, EC President, yate jama kurina thaka ama area laga council chairman khan, unit president, NDPP unit president khan, aji Humel Phar karne, pa karne, Isor ke thanks di ase. Itu opor te ama Chief Minister Sir Neiphiu Rio ke ama area pra ekdam welcome aru bi kokai pra koa tai ke mili kena etu bi koi ase. Thank you. Aji lamba kotha nokobo. Ami first te moi laga address kobo. Ami Ngamlao ase, yate program te likhi na ase. 2003 te pra loi kena ami Sir logote thaki ase. 2013, 2017 ami Sir Nyeba laga PS kurise. Aji toh Tobu area laga KU president kuri kena ase. Etu toh ama jama kura manu ke etu first te etu janai di ase. Number one te, ami short te koi dibo, 2003 pra loi kena aji tak ami khan toh ama Chief Minister toh bishi khushi pai. Like etu sundu chukuri logote sidi dia, Etu leaflet nidile, sukuri para khushi napaile, etu mota logote shadi kuribo napare. Etu hina, aji tak 20 years, etia kokai koa hina, ami toh ama Chief Minister logote ama area toh shadi kuri thaki, shadi kuri bole koshish kuri ase. One. Second te, please share. Biya kotha bi kobo. Biscuit mangile biscuit dibi nai. Mas mangile mas hi dibi nai. Stick nidi kena, stick nidi kena. Aji pani khabole mon thaka homoi te, se pani dile bhal hobo. Bhat khabole time te, manga time te, bhat dile bhal hobo. Ami ENPO Jubilee time te bi koi dise. Etu karne aji bi repeat koi ase. Moi khan apni ke bishi lage. Apni ke bishi khushi pai. Apni toh khushi pai na pai, etu bi ta janai di ase. Aji third point te, Tobu area manu ke koi ase. Etu manu, ami eku najanile bi, moi bi Nyima aru Pungkhol logote khelibo na thakise de. Hoile bi, etia ahi kena ase. So, Neiphiu Rio laga uncle, so Kido, tai para loi kena, ama officer khan, apni dusra ticket loi lelo, area ke morom nohoa hobo. Etu karne apni rukhibo lage. Apni area ke morom hole toh, etia NDPP ticket kon ke dibo, etu ke ulai dibo lage. Etu karne, eneka hua homoi te, koa time te, ami kandi kena, aji tak khomai kena ase de. Hoile bi, Tobu area manu khan, etia kom logote thakibo lage. Etia NDPP, BJP, seat sharing hoi jaise. Etia government kuribole toh hoile automatically hoi jaise. Etu karne ami khan khomai nathakibo lage. Ami khan bhoi nathakibo lage. Etu area ke morom hoa karne ami aji bohi ase de. Etu ama area ke morom nohoile toh khelibo toh, mota ase toh, hoile bi area ke bishi morom ase. Ama area toh etia kokai koa hina kiman years poribo, kiman years dukh pabo, etu karne dukh napabo karne aji ami khan realize kuribo lage. Ami khan khara kuri ase, ami khan nokuribo lage koina moi laga kotha etu koi ase. Aro ekta kobo, ami bhabna aro ama baba Kido CM laga uncle aha hina tai duiba pilot ahise. Aji ama CM toh ama area kineka dukh pai ase koina jani bole dibo koina, moi toh biya hobole dibi koina moi toh prarthana kurise de, pilot ahibo karne, moi khan dukh toh sabo karne. Hoile bi aji koba bhal hoi kena bar bar pahunchi jaise. Ami khan sob khushi pai ase. Isor laga bi blessing pabo. Etu karne successful hobo koina ama laga kotha short stage eman tak koi ase. Koi kena aha homoi te kali thakile ama sir Chief Minister para loi kena, ama MP sir para loi kena, ama Chingwang para loi kena, sir Chingwang para loi kena, ama area jama manu khan maaf dibi de koina eman tak janai di ase. Thank you. Thank you, SA Ngamlok.